In the last stage of the river is called the delta stage. So this is also called the old stage of the river. अब यहाँ पर वैली का जो स्लोप है वो कम हो जाता है, जिसकी वजह से, या जिसे हम ग्रेडियंट कहते हैं, जिसकी वजह से वाटर की जो स्पीड है वो इंतहाई कम हो जाती है और दरिया बड़ी सुस्त रवि से, बड़ी ही आहिस्तगी से समंदर में शामिल हो जाता है. सो दिस इज़ आल्सो कॉल्ड द माउथ ऑफ द रिवर. Now, in this stage of the river, which is called the river delta, is a landform that forms at the mouth of the river, where the river flows into a ocean, sea, lake, or reservoir. Deltas form depositions of sediment carried by the river. So these are also formed by the depositional work of the river, where we have certain areas under certain type of fragments or sediments. Now in delta stage, the river called the old age of the river, when the gradient of the river channel becomes lower because the river channel is larger but has the same change in elevation. As the slope of the river channel decreases, it deposited all its finest material that it carries. Secondly, it spills out onto a new courses with a shorter route to ocean. So a mature delta develops a distributary network. So branches of the river channel takes place. Thirdly, as its slope gets lower, the amount of the shear stress on the bed decreases, which result in deposition of sediments within the channel and rise in the channel bed relative to the flood plain. So this is one of the simple delta, or we can discuss here the structure of the river delta stage. Now in this part of the area where the initial stage of the delta river, we have top set beds which compose of coarser deposits. क्योंकि यहाँ वैली की ग्रेडियंट कुछ ज़्यादा होता है, लिहाजा यहाँ पर कोर्सर मटेरियल डिपॉजिट होता है. देन वी हैव फोर सेट बेड विच हैज़ द फाइनर मटेरियल. यहाँ पर रिवर अपना क्योंकि बहुत कम इसमें स्पीड रह जाती है, तो लिहाजा ब्रांचेस हमें नज़र आती हैं इसकी, और जिसमें इसको डिस्ट्रीब्यूटरीज भी कहते हैं. एंड द लास्ट जो इसका स्टेज है डेल्टा की, उसमें बॉटम सेट बेड है जिसमें फाइनेस्ट मटेरियल जो है वो रिवर अपना भी डिपॉजिट कर देता है. एंड देन ये स्टेज हमें द लास्ट स्टेज ऑफ द डेल्टा की नज़र आती. Now this is the delta of the Mississippi River, which is in USA, and it is actually called the wave dominated delta. Wave erosion control the shape of the delta, and much of the sediments eroded or diminished from the river mouth. This is the delta of the Mississippi River, and we can see with the passage of time river delta जो है वो retreat कर रहा है, पीछे की तरफ जा रहा है. Now here we see the Ganges Delta, which is in India and Bangladesh, is the largest delta in the world, and it is also one of the fertile regions in the world. It is tidal dominated delta. Erosion is also an important control in this type of delta, as in Ganges Delta we can see here in this slide. The major characteristic features are submarine bars, sandbars and ridges. This tends to produce a dendritic structure. It is tidal delta. New distributaries are formed during time when there is a lot of water around as floods or storm surge. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तमाम जो branches हैं, those are actually converging toward the ocean land, ocean surface, water surface की तरफ. तो दिस इज़ एक्चुअली अ डेंड्रेटिक पैटर्न, एंड समटाइम इसमें जब ओशन में वाटर ज़्यादा आ जाता है, जैसे मानसून के मौसम में विंड जब मूव करती हैं फ्रॉम वाटर टू द लैंड सरफेस, यानी बे ऑफ बंगाल से बांग्लादेश और इंडिया की तरफ मूव करती हैं, तो इन ब्रांचेस में पानी ज़्यादा वॉल्यूम आ जाता है, इवन ओशन वाटर भी इसमें शामिल हो जाता है. तो इस तरह से ये जो है वो टाइडल डोमिनेटेड डेल्टा जो है इसका हम
कह सकते हैं. Here we can see the delta of the Indus River, which is in Pakistan, and this delta, as we seen from this slide, is actually seen from the space. It is formed where the Indus River flows into the Arabian Sea in Pakistan. The delta covers an area of about 42,000 square kilometers. The delta is home to the largest arid mangrove forest in the world, as well as many birds, fish, and Indus dolphin. In 2010, Pakistan flood was considered good news for the ecosystem and population of the river delta, as flood brought much needed fresh water to the delta. One thing is very important here is in the arid region, like in Pakistan, or Pakistan is an arid or semi-arid type of climate. So in this type of climate, the most important forest which are found near the delta region of Pakistan, which is the Indus Delta, are covered with, the area is covered with the mangroves. सो इसे हम एरिड और सेमी एरिड फॉरेस्ट भी कहते हैं. ये ज़्यादातर डेल्टा एरिया में होते हैं और जो कि इस वक्त मोर देन 50,000 स्क्वायर किलोमीटर के एरियाज़ में फैले हुए हैं. यहाँ पर आबादी भी बहुत ज़्यादा मौजूद है, जिनका गुज़र औक़ात ज़्यादातर यहाँ ज़राअत, माहीगीरी और मैंग्रोव से हासिल होने वाली लकड़ी के ऊपर है. So that's why this type of area is very important for the even for the settlements of the human being.